Горный Лугун Ахама Бехюлегар Бар Сокол, Байенной спортивной Оголагра, Бирюдю Качество Лахулилянам Биллер. Лахулилятам Биллер Сарукта, Хулуста Остербелехпит, Мистер Тигерти Ехрата. Лагар кунаулете, сасыр дагас частан, подъемта сағлама. Лагар начальника, военрук Руслан Емунов командатынан, оғылар армиер де біліне, төрден 5 секундеге, таңнақшон зарядка адықсалылар. Онтон суынан таранан баран, ахылық, Руслан Тауэзмиш кемсәбетінен, оғылар лагарға 5 тахылылар ебетті. Мен военный спортивный лагар бұл тұтты түрілді бітер атты, бастықылыларға палаташны еді, дневной, онты палаташны, бұл 2 сыл Выкисел каникул стационарный лагерь был, улучшил манник стационарный лагерь, который был, он там бедствие, беге, был военный спортивный лагерь, был сокол. Был бегал, был бегал, сетисер кластер, а то латтахтарна, это военный спортивный курахтай, латтахтар, демит, дэттен, бегал, рыбедем, девит. Он нас был, урататаген, бегал, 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 улучшил, бедствие, а то хитакалила, он бегал, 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 Эбетиндине оғылар шүріндерге ахаллар. Манна кирер военна юретті. Ол курдық саңнан ты, танканнан гранатыны бірағы, паласа перпиастивіне ахы. Маннық сылалар деректаны оғылару бастатан тұран тулуырға, жоғырға, онны бәйіні тардыныға ұхуяр. Автоматы ерге, мағығын, құмы ерге, тропа перпиастия ахарға веретелер. Иллен кеметия футболы ұт, зарнисонни ұт, болиболы ұт. Қаңаласы көледе өпіт, көрікі паркаға жепіт. Кырычан Жора Стручко басты кысыла. Бастатан тұран бәйті турникі тардына өреметіктен олыс астынар. Бастан ары ерақан ата, жәк әлін тепчігі болла. Күйірбіппін және өн, ары, ұтыбыл ырын бәйір тардына арады. Бұ құрдық лағырға жәріктен мұта қолыр, әт сиын әттінен сайдалылар. Мантан сайын, аны желерігер тиен, оту мағы күйер, жондырғыр туғалақ болалылар. Мүхеймін дұскөй Михута, Сағат Левейінті, Горнай.